Chaqamon arin ango sa' jun chik li video re xoochal chi awk tul sa' li k'al qek'utb'al cheru chan ru nokoo'aw tul qach'ina tz'i' arin chi xb'eresinkil. Ma saqi tul ta taisi riyaj b'ab'a eh entonces más jwel li b'asi. Way jun li xra' la b'a arin t'ane'q li b'a naj ch'e' chaq li che'eb' wa'laneb' xb'aan naq naab'al li b'a yo ketok li tul yo xketb'al chaq li ral li tul k'a chi mas yo chi yo'laak jo'kan kixk'e li ra'al arin. Dos horas después. Chanra xketb'a rit. Xulub' b'a xketatu. Chaab'il narisi. 2000 años más tarde. Naab'al creo. Mana alabana. Jalan jalan xk'ab'a'b'et. Kana majunchit. Kau pa. Kau pa yung check. Ante. Ano? Pero kuha que nag-eraw chika konto siya. Muchos meses después. Yolah feeling kami. Buat ni? Mungkin buat ni. Cosa. Tago mga cokes eh. Ya. Yo. Ya ta. Chela kachri hata. Igual aquí muy Chela chapa que injertado. Chabin ni. Kanan nim buk puta ya. Baka jola stona. Ta kachi koktul. Mahona ke. Kasan hangatre. Kanan itu. Mahonchito. Otra otra tul pan nak es araya di makan ka kian ka. Tul nak es araya ni. Reni lagi eh. Sekarang apa hi au juga. Algunos centímetros más tarde. Kita cuma kanan ka. Jangan sih hagwa. Alabanang. 2000 años más tarde. Ma us qakomon are xqaw li jumul li qatul pues aran ki'ukje' chaq sa' li ch'och' wan kiqib'e naq ninqanq ut uuchinq yaal ara xqaw li qatul pues a'an xooch xb'aanunkil li chiru li kutan a'in us b'i' toj sa' jun chik li video yooqo qilb'al qib'.